أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم قال المصنف رحمه الله تعالى ونفعنا بعلوم الدين في الدارين آمين ثم قال pada pertemuan kita seminggu yang telah lalu kita membicarakan sebab-sebab yang menyebabkan kita disunatkan sujud sahwi. Berhubung masalah ini belum selesai, maka insya Allah kita lanjutkan malam ini. Namun belum dua imbah terpaksa kita selesaikan minggu-minggu berikutnya. Sebab ini penting nih. Yang pertama, penyebabnya kita ini disunatkan sujud sahwi ketinggalan salah satu sunat apa atau setengahnya. Pada pertemuan kita Arianto sudah membahas bahwa secara garis besar sunat aba'an itu dua, yaitu qunut dan tahiyat awal dan qunut. Ternyata Bapak Ibu, ada beberapa bacaan yang termasuk baca surah, ada membaca Subhana Rabbiyal Azim, ada membaca Subhana Rabbiyal A'la, ada membaca Sami Allahu liman hamidah, ada membaca Rabbighfirli warhamni wajburni sampai habis. Itu kada disunatakan sujud sahwi walaupun kita sengaja meninggalkan. Kenapa? Karena itu bukan sunat aba'ah tapi sunat hayat. Termasuk juga sunat hayat membaca a'udzubillah. Jadi kita hendak membaca Fatihah itu sunat membaca a'udzubillah. Dan ujungnya Fatihah setelah waladhdallin disunatkan sebelum waladhdallin, sebelum amin imbah waladhdallin Rabbighfirli waliwalidayya. Batalah kada sunat karena ada hadis dari baginda Rasul sebelum kita membaca amin sunat membaca Rabbighfirli waliwalidayya. Cuma di sini biar beda-beda pendapat. Ada yang memadahkan bacaan Rabbighfirli waliwalidayya itu agar yang membaca Fatihah, berarti amun imam yang membaca Fatihah kita ada usaha. Tapi pendapat yang lain, walaupun imam membaca Fatihah pas waladhdallin sebelum amin tetap ya disunatkan Rabbighfirli waliwalidayya. Jadi di sini ada ikhtilaf perbedaan. Nah, yang selanjutnya yang termasuk sunat aba'ah di dalam tahiyat awal maupun qunut, satu, ketinggalan membaca sholawat kepada Nabi setelah tahiyat akhir. Ketinggalan membaca salawat Nabi setelah tahiyat awal, mohon maaf, ketinggalan membaca sholawat Nabi setelah tahiyat awal. Inya kayak ini biar nang tahiyat itu mulai at-tahiyatu sampai wa ashhadu anna Muhammadur Rasulullah, itu tahiyat tak. Allahumma sholli ala Muhammad lain tahiyat, itu salawat. Nah, jadi tahiyat awal salawat lain. Tahiyat itu dimulai at-tahiyatu. Makanya hati-hati jangan membaca at-tahiyatu. Kita ini kadang-kadang ada orang belajar Fatihah, boy, semangat belajar tahiyat gada hendak. Padahal derajat Fatihah awal tahiyat sama. Apabila tahiyat salah, otomatis kada sah sembahyangnya. Terutama yang kita bahasnya adalah tahiyat akhir, bukan tahiyat awal. Mau tahiyat awal kan hukumnya cuma sunat abad aja bang. Nah banyak orang at-tahiyatu. Padahal syaratnya membaca Fatihah, awan syarat membaca tahiyat hendak
sama. Satu, menjaga hurufnya. Dua, menjaga barisnya. Tiga, menjaga tasdidnya. Empat, menjaga mualat. Arti mualat tuh biar selesai bacanya langsung. Misalnya at-tahiyatul mubarakatuh sholawatu thayyibatu lillah. Assalamualaikum. Jangan bemendak hanya assalamualaikum. Apabila lawas bemendak batal. Sama Fatihah tuh. Biar lawas bemendak bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Ar-Rahmanir-Rahim, batal Fatihah. Karena membaca Fatihah itu kada boleh tapi liwat pada satu napas. Nang disuruh kita itu berdiam satu mat sebelum kita membaca iftitah imbah Allahu Akbar. Nah nih Allahu Akbar, misalnya kita membaca takbiratul ihram nih, itu sunat berdiam satu mat, kada langsung Allahu Akbar kabira, itu makruh toh. Jadi disunatkan Allahu Akbar berdiam satu mat, hanya kita membaca Allahu Akbar kabir. Imbah selesai membaca Allahu Akbar kabir sampai habis, disunatakan pulang berdiam membaca imbah doa a'udzubillah. Kada langsung misalnya kita membaca doa iftitah, nah ujungnya toh misal kada kalumpanan dia kada sembahyang nih. Napa tuh Pak Bu? Wa ma ana minal wa ana minal muslimin. Imbah wa ana minal muslimin, jangan kan ada orang tuh wa ana minal muslimin a'udzubillah, berarti langsung kada stop. Bagusnya stop satu mat, sunat hukumnya. Imbah itu langsung membaca a'udzubillah. Imbah a'udzubillah sunat berdiam satu mat, hanya membaca imbah bismillah sampai waladhdallin kada boleh lawas berdiam lebih satu napas. Apabila lebih satu napas batal Fatihah. Batal Fatihah kada sah sembahyang. Nah, jadi hati-hati itu ngalamnya mualat. Jadi mualat itu dia imbas satu ayat langsung, jangan stop toh. Jadi ada orang baca Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah, wah ini lebih satu napas batal. Karena tidak kada boleh lebih satu napas. Kan ini wajib pak nih. Nah, sama awal membaca tahiyat tadi. Nah, jadi ulang. Salahnya tangan kah apa? Kepalanya tuh Ustaz. Kepalanya tuh agak kepalanya no salah nih. Iya. Tes. Nah, rupanya anak bagus mengikuti ini nah. Jadi yang selanjutnya yang disunatkan itu sujud sahwi, meninggalkan salawat atau ketinggalan membaca salawat Nabi setelah tahiyat awal. Berarti ulang. Tahiyat awal mulai at-tahiyatu, bukan at-tahiyatu. Awas, wa barakatuh bukan wa barakatuh. Barisnya toh. Kemudian imbah wa ashhadu anna Muhammadur Rasulullah disunatkan membaca Allahumma sholli ala Muhammad. Nah, salawat bukan tahiyat, cuman andaknya salawat di dalam tahiyat. Kopiah bukan kepala, cuman kopiah andaknya. Jilbab bukan kepala, cuman jilbab andaknya. Nah, salawat bukan tahiyat, tapi salawat andaknya makanya di dalam rukun sembahyang itu antara tahiyat awan salawat dipisah. Juga buka kerukunan. Nah, coba buka. Nah, cuman yang kita bahasnya bukan nang tahiyat nang wajibnya nih, tahiyat awal berarti tahiyat nang sunatnya. Nah, berarti pun ada orang sembahyang lain, namunnya mungkin sembahyangnya jadi makmum karena empat imam ancat cuman wa asyhadu anna Muhammadur Rasulullah. Kada sawat Allahumma sholli ala Muhammad langsung berdiri, kada jadi masalah karena empat imam pak. Tapi amun kita sembahyang sorangan, nah ya asyhadu an la ilaha illallah, arian tuh udah kita pelajari
membaca tahiyat itu nang tangan telunjuk diangkat waktu illallah lurusakan hujung telunjuk awan lintohot. Sabila diangkat asyhadu an la ilaha illallah. Illallah jangan terlalu cagat, turunakan sedikit ke bawah, agak miring sedikit ke arah kiblat, kada terlalu tunduk, kada terlalu ke atas. Nah, dah ini bertahan sampai habis. Jangan belum lagi habis selawat litoy. Berarti kada mantap keyakinannya macamnya nih. Nah, nih ada orang sembahyang surangan nih atau jadi imam, lihat asyhadu an la ilaha illallah. Jadi disunatkan waktu illallah mata kada lagi ke tempat sujud kasih. Karena disunatakan sembahyang memandang ke tempat sujud. Kayak apa Ustaz? Amun sembahyang itu berpejam mata, berkicing, bolehlah. Hukum berkicing lihat keadaan. Apabila inya berkicing menimbulkan khusyuk, lebih bagus berkicing dibandingkan melihat sajadah. Apalagi amun sajadah gambarnya macam-macam. Allahu Akbar, Ka'bah masuk dalam hati, sebilakah aku naik haji. Lebih bagus berkicing. Tapi amun berkicing mahayal kemana-mana sampai taburingan, nah lain. Jadi hukumnya kita berkicing sembahyang, lihat kalau bermanfaat untuk kekhusyuan kita, bagus berkicing. Tapi amun berkicing ternyata merusak sembahyang kita, bagus berbuncilah. Nah, lihat asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna muhammadar rasulullah. Ada membaca Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad atau Allahumma sholli ala Muhammad tahiyat awal kita inilah, lain tahiyat akhirnya. Langsung berdiri hidin. Apa hukumnya? Meninggalkan membaca sholawat di tahiyat awal, sunat sujud sahwi. Nah, coba meninggalkan tahiyat, meninggalkan sholawat di dalam tahiyat awal, sunat sujud sahwi. Tapi mau meninggalkan sholawat di dalam tahiyat akhir batal, karena sholawat di dalam tahiyat akhir hukumnya wajib, bukan sun. Yang kita bicarakan nih tahiyat awal. Nah, pertanyaan muncul, Ustadz, nang paling bagus mana tuh Ustadz membaca selawat di dalam sembahyang tuh Allahumma sholli ala Muhammad atau Allahumma sholli ala Sayyidina Muhammad bertambah Sayyidinanya? Nah, ini yang paling bagus mana? Di sini ikhtilaf ulama, artinya beda-beda pendapat. Kebanyakan ulama disunatkan menambah Sayyidina. Kenapa? Beradab awal Nabi. Paling bagus Sayyidina. Walaupun di dalam sembahyang, tapi ada madahakan kada usah. Tapi ada yang madahakan bagus. Kenapa? Beradab awal Nabi. Kita nih amun menyambat nang si Bapak Bupati, kita langsung ngaran beradab lah. Minimal siapa? Pak. Ngaran Bupati kita samanya Anwar Sadat. Pak Anwar Sadat. Ada langsung dibuang paknya langsung Anwar Sadat tuh. Berarti kan beda. Minimal Bupati Anwar Sadat, Pak Anwar Sadat, Ustadz Anwar Sadat. Nah, Ustadz Bapak awan apa tadi? Bupati itu gelang sebagai penghormatan kepada sidin, menyambat ngaran hidin kada ada bupatinya, kada ada bapaknya, kada ada nang ustadznya, kurang adat. Masa awan nabi kita kada beradab juga, langsung Muhammad. Nah, bagusnya ulama ditambah Sayyidina. Apa arti Sayyidina? Pimpinan kami, penghulu kami. Bupati aja bapak, cuman awan nabi kada pang Allahumma sholli ala Bapak Muhammad, kadanya mau pang. Amun bapak itu tingkatan manusia biasa, penghulu Sayyidina. Nah, bahkan nabi itu penghulunya sekalian nabi dan rasul, bahkan ada sekian makhluk hidin paling hebat. Dah paham? Di tahiyat awal apabila ketinggalan membaca Allahumma sholli ala Sayyidina Muhammad, disunatkan sujud sahwi. Dan yang kedua, disunatkan lagi sujud sahwi karena meninggalkan sholawat kepada Nabi setelah kunut. Ada orang membaca kunut, angkat tangan juga kayak penang paling bagus, itih tangan pian. Nang kanan angka 18, sebelah kiri 81. Coba periksa. Dia kada 18, kada 81, diraguakan kemanusiaannya.
periksa tangan. Maka disunatkan apabila kita berdoa lurusakan, ratakan garisnya nang satu awan satu, kemudian kada surung sintak. Pahamlah? Apa rahasia tangan 1881? Di dalam Al-Quran Allah menyuruh apabila kita berdoa menyambat ngaran Allah, mahiyau ngaran Allah, itu kan sambat nang 99. Ya Kudus, Ya Rahman, Ya Rahim, Ya Jabbar, Ya Muhaimin, ngaran nang 99. Supaya ini nih tangan nih 99, 18 ditambah 80. Nah supaya inya berannya 99 mesti digabung. Amun tapi sah nang jelas dulu mun ada nama julungi beres ka ini awan ka ini banyak mana. Mana banyak kainnya pada kainnya? Orang menjulungi duit banyak kaini ka kaini kana. Etehe gambar dulu ijai ya kah hidan berdoa. Etehe guru sapat kayak berdoa nah. Kadang Nabi memang mengangkat tangan itu luar biasa, tapi pada waktu-waktu tertentu. Tapi waktu sembahyang waktu nang biasa, nah makanya nih hikmahnya nih dilurusakan nah. Kada istilahnya nih lurus nah, kada nambah kayak itu nah. Kayak ini pang kada jadi masalah, kada juga ditangkap polisi. Cuman kan kita cari ini nang best of the best. Jangan nang bahasa nang Bugisnya tuh yang mega lade pahala nama kesing lade. Maaf kalau Bugis paham kan? Saya bahasa Indonesia apa bahasa Banjar? Jadi ini hati-hati mengangkat tangannya, rupanya ada rahasianya nih. Nah, inilah mengangkat tangan tuh. Jadi mau ada macam-macam pelajaran tuh cari namo tamat kebanyakan kita ini di bawah telinga nah. Kayak ini nih ada pangkaul nah. Tapi nang paling cari nang istilah pendapat nang kuat ada aja pang nang kayak ini nah. Sami Allahu liman hamidah. Amun baby ini wajaran Pun kita laki ini bagusnya biar semangat sedikit nah. Nah makanya je ulun itu jangan kayak ini nah. Sami Allahu liman hamidah rabbana lakal hamd. Allahumma hdini fiman hadait. Ini ngarannya 2 bab dijadikan 1 bab. Padahal selesaikan 1 bab dulu. Ya. Sami Allahu liman hamidah rabbana lakal hamdu min usama. Hanya bab nang kedua. Nah ada pulang nang turun dari baca kunut. Ngalihnya Oi, apa hukumnya membaca kunut mengusap muha? Makruh. Ada usah diusap muha. Yang disuruh mengusap muha itu membaca 2 biasa sunat, tapi mengkunut dosa. Wassallallahu ala sayyidina Muhammad wa alihi wasallam. Makruh hukumnya. Nang ngaran doa kunut, selesai doa, berarti selesai angkat tangan. Kenapa bang ngalih bener nah? Paham lah? Nah, ada, tapi uang pangkal duit. Ya. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Allah. Kan udah imbah. Udah imbah tuh istilahnya jangan lagi bakaut nasi. Baik amun nang mana lama batianan pulang ini pulang nang iya tuh nang lantai kada sawat nang setengah tahun jebol. Paham lah? Selesai bang udah. Apanya? Dan ya. Jadi yang menyebabkan sujud sahwi lagi ketinggalan membaca salawat di dalam qunut. Jadi mau ada orang baca qunutnya. Astaghfiruka wa atubu ilaik. Allah ada membaca salawat sunat sujud sahwi. Nah, Bu,
Kunut itu Bu Ai jangan dipangkal sampai ujung. Beramin amun pian ke masjid. Ingat kunut itu terbagi dua. Satu mengandung doa, dua mengandung pujian. Ulangi. Satu mengandung doa, dua mengandung pujian. Nang disuruh ma'aminakan, nang mengandung doa. Allahumma hdina fiman hadait. Amin. Sampai sebelum fa innaka taqdi. Napa tak? Allahumma inna nas'aluka salamatan fid din wa Allahumma inna nas'aluka salamatan fid din wa afiyatan fil jasad. Nang selamat. Allahumma hdina fiman hadait wa afina fiman afait wa tawallana fiman tawallait wa barik lana bima atait wa qina bi rahmatika syarra ma qadait. Amin toh dari nang Allahumma hdina sampai fa innaka apa tadi? Fa innaka taqdi. Apa tadi? Fa innaka taqdi. Sebelumnya. Fa in syarra ma qadait. Asal tadi tah. Nah, amin toh. Fa innaka taqdi kada usah lagi Bu Ai. Ini kada dia pangkal sampai ujung amin aja. Ada batakon apa Bu mau maka amin taus. Kada juga hidin bebayang. Mentang-mentang gratis. Fa innaka taqdi kada usah lagi kita bamin baca masing-masing. Sampai nastaghfiruka amin pulang. Jadi mun ada imam membaca astaghfiruka kada usah dia minakan. Inya hanya dia minakan tuh ke imam nastaghfiruka wa natubu ilaik wa sallallahu aminakan dua sampai habis. Jadi amin tengah-tengah baca hujung kada usah. Mulai dari nastaghfiruka wa natubu ilaik wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin nabiyil ummi wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Itu doa amin. Nah di sini hati-hati. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Jangan wasalim. Woi. Jadi kita mau nak jadi imam tuh, ulun aja kan nak jadi imam pian bukan masalah apa, pilat. Ulun tahu dia diundang kemana aja mau disuruh jadi imam udah mau. Pada bukan bagiannya. Kita nilai jadi imam tuh sesuaikan keadaan bacaan bagus. Bacaan kayak kumbang karena jejak. Oh dia apalagi itulah ke kampung orang disuruh kada apa kada mentang-mentang pulang gana pada penduduk kampung maju tahun ajang tabuan pantang digawil. Siapa yang paling berhak menjadi imam di kampung toh? Siapa yang ditunjuk jadi imam? Walaupun kita misalnya Pak alim nih pulang ganal haji 5 kali bacaan bagus, yang paling bagus jadi imam di kampung tuh siapa? Kecuali kita tamu ini dipaksa nah. Amun sekedar cuman basa-basi, jangan maju. Orang tuh kan basa-basi mahangge cuman, iya Pak Ustad, Pak Yai, ini pantang mana digawil kayak kabuan menyangat langsung. Makanya kita melihat ada kawan di warung membawa minum, jangan langsung masuk. Jangan-jangan kawan tuh basa-basi cuman kayak teh. Kawan yang membawa cuman banyak teh, inya minta teh telur 3 kali teh kantong nah cukup juga kan. Kita tuh melihat dua keadaan namun dipaksa sini dulu nah ini singgah dulu makanya ada tuh ada kan anak batakon sebelum dia nyatakan ya ada kah mau kadang menyeliwing sedikit nih karena panjang pembicaraan kita nih. Kita ini masih di bulan Zulqaidah. Habis Zulqaidah, Zulhijjah. Nah, ibu-ibu nang penting nah biasa bapak-bapak jangan teh mudahan di sini termasuk ke bapak-bapak nang kayak ibu-ibu nang kebanyakan. Biasanya bibinian itu ketujuh puasa sunat. Tolong Pak, Bu, 9 Zulhijjah kaina hari Arafah kita menyeleweng sedikitnya supaya jangan istilahnya nang terlalu bosan. 9 Zulhijjah kaina kita usahakan puasa kelebihannya ganal. Ujar Nabi inna siyama yawma arafata yukaffiru sanatain sanatin madiyah wa sanatin atiyah. Sesungguhnya puasa di hari Asyura tanggal 9 Zulhijjah
itu kelebihannya menghapus dosa 2 tahun, setahun yang telah lalu dan setahun yang akan datang, berarti 2 tahun. Niatnya, aku berniat puasa esok hari daripada hari Arafah sunat karena Allah Ta'ala. Ada usah memaksakan nawaitul soma gadin daripada nawaitul husla di rafil hadasil akbari, karena itu aja panghafal. Amun bisa nawaitu soma gadin an yaumi arafata sunatan lillahi ta'ala. Ibu-ibu nang 5 hari mungkin di bulan Ramadan tadi ada kada puasa karena datang bulan, bagus mun kada kena tabayar digabung antara qadaan awan puasa Arafah. Boleh Ustaz deh? Boleh. Dalil ada. Kayak apa niatnya? Aku berniat puasa esok hari daripada mengqadha fardu bulan Ramadan serta puasa sunat hari Arafah karena Allah Ta'ala. Qadaan lunas, Arafah dapat. Ayah Haji Ali di dalam kitab Fatwa Tungkaliah menjawab pertanyaan tentang boleh kadanya qadaan digabung awan sunat. Hidin menjawab boleh, dan dalam kitab lain juga boleh. Amun hendak niat bahasa Arabnya, lapasnya nawaitu soma ghadin an qada'i fardhi ramadhana ma'a sunnati yaumi arafata lillahi ta'ala. Aku berniat puasa esok hari daripada mengqadha pada bulan Ramadan serta puasa sunat hari Arafah karena Allah Ta'ala. Ini yang paling bagus lagi Bu Ai, tanggal 8 hari 8 Zulhijjah tuh puasa berdulu, ngarannya hari tarwiyah. Cuman amun kada kawa menggawi tanggal 8, 9 aja Pang dapat juga pahala. Cuman amun 8 gana lagi. Nah, mun hendak toh. Mun hendak. Inya di kada lawas lagi kita nih paling 11-an hari setengah bulan kalau lagi lah. Usahakan naik. Anu Ustaz. Amun kita puasa sunat tuh kena makan sahur lah. Bagus makan sahur. Karena ujian Nabi tasaharu fa'inna fi sahuri barakah. Makan sahurlah karena di dalam makan sahur mengandung berkah. Cuman tolong diingat, ulun sudah sampaikan mungkin di pengajian di lain, hati-hati jangan katuju makan atau makan sahur atau makan papagian dalam keadaan JUNUB belum MANDI. Bu, makan minum dalam keadaan JUNUB belum MANDI makruh. Ujar ulama, orang yang biasa makan dalam keadaan junub belum mandi itu yurisul faqra, mewariskan hidup fakir susah. Nang sugih bisa jatuh miskin, nang miskin bertambah miskin. Jadi kayak apa Ustaz sudah telanjur nih nah. Kayak apa disinilah amun kita datang ke pengajian, insya Allah ada solusinya. Supaya jangan makruh makan minum dalam keadaan junub belum lagi mandi. 1. Babasuh, 2. Baudu. Biar imbah babasuh dan baudu, ayo makan. Wudunya wudu mengangkat yang hadas kecil. Nawaitu wudu li rafil hadasil boleh deh. Boleh, bahkan boleh hendak mandi wajib tuh sunat baudu. Orang yang mandi wajib kada baudu dulu makruh hukumnya. Boleh. Nang kada boleh itu baudu orang nang dalam keadaan masih datang bulan. Amun hudah ampih, orang hudah ampih datang bulan hendak makan sunat baudu. Tapi hudah ampih, amun belum ampih kada boleh. Tuh, kada boleh. Jadi mun mandi wajib sunat dulu baudu. Waktu mandi wajib itu kada menjepai, kada batal, ayo kada usah baudu lagi. Tasa tapi rasa ngalih. Adakah suasana mandi kada menjepai? Kayak apa? Menjepai kecuali belepis salah.
Ini nang betal. Nah, sedikit kita singgung. Kita nih variasi aja nih, mana nang kana. Sebab nang pengajiannya bisa-bisa 2-3 kali ampihan. Inya nang batal menjapai kemaluan toh. Mana nang putih ditamuakan antara tangan kanan tangan kiri. Mana nang bertamu nang putih berarti itu nang dijapayakan nang batal. Ustaz amun tajapai batal amun mangacak pang Ustaz. Menjapai aja batal lagi mangacak. Berarti amun kaini kada batal. Hujungnya sekali kada bertamu atau kada batal. Nah, iya ada madakan kada mungkin Ustaz aja batal di menjapain orang. Nah, bisi anak. Nah, jadi ada loh Ustaz membasuh anak tuh supaya jangan batal, ada bantai belakangnya. Nah, cuman kasihannya anak kayak yang tulak ke pangkal dulu ini musim gelombang. Nah, yang batal tuh yang ini dan menyentuh kemaluan yang batal tuh nang apa nang kada berlapis. Sama Bu, ibu tuh jilbabnya tipis, beendak di sini dijapai ulah laki, kada batal, kadanya ada penghalang. Malam tadi ulun pengajian di Pali 2 tuh, tempat ulun bagian sampai 2 tungkal. Ustaz, apa hukumnya aja? Amun nang dalam keadaan junub motong kuku. Nah, datang bulan motong kuku. Hukumnya motong kuku datang bulan atau junub, motong rambut termasuk menarik keriping kuring makruh. Sebelum silahkan ibu potong sebelum bersih haid. Mungkin igat badannya anak mandi kena, tapi tolong kuku nih disimpan. Kaina mandi wajib dibawa. Bu, rambut waktu datang bulan paculan jangan dibuang, kumpulakan, masukkan dalam brankas biar aman. Kaina mandi wajib dibawa. Kenapa? Maka disuruh kita apabila waktu kita dalam keadaan kada bersih pacul anggota tubuh kita mandi, di hari kemudian anggota tubuh kita yang pacul hidup di dunia ini karena di hari kemudian akan dikembalikan, dan kita minta kepada Allah dikembalikan dalam keadaan bersih, bukan dalam keadaan junub, bukan dalam keadaan haid. Itu hikmahnya. Jadi apa hukumnya? Hukumnya makruh. Silahkan potong, silahkan misalnya rambut tadi yang tercabut itu dikeluarkan pada kepala, tapi kena dibawa mandi. Tuh. Ada yang mau takon, Bu? Halo, Bapak, ada yang mau bertanya? Ustaz, kalau misalnya kunut itu tak ada hafal, tak ada berkunut, tak apa? Kada bakunut, kada hafal sahaja subuhnya, cuman kada dapat pala sunat. Imbah tu pulang kada bakunut, kada tahu pulang sujud sahwinya sah dua. Kada bakunut sah, kada bersujud sahwi juga sah, karena hukumnya kunut sunat, sujud sahwi juga son. Cuman, nah, ujar ulama, apabila kita sembahyang kada bakunut, itu seperti pakaian tuh ada lubang. Oleh karena kita sembahyang itu subuh kada bakunut ada lubang, maka penampalnya lubang tadi adalah sujud sahwi. Berarti amun kita sujud sahwi, lubang tadi tertampal. Walaupun bebakas, alhamdulillah tertutup. Masih lumayan dibandingkan bolong. Tapi kalau tak ada hafal sujud sahwi, Ustaz ya? Sujud sahwi, hendak tahu gua sujud sahwinya. Itu Bu air konot itu ya Allah. Tapi ngalih udah tuha leh. Ini muka kanakannya meneh, udah 45 tahun, 50 tahun ke atas ngalih sedikit. Jangan kadu konot, cucu aja kelupaan, ngalahnya kebebanyakan. Allahumma hdini fi man hadait. Ya Allah, berilah aku petunjuk seperti orang yang telah Engkau beri petunjuk. Wa'afini fi man afait. Berilah kepadaku ya Allah keafiatan, kesehatan seperti yang telah Engkau berikan kesehatan. Kan luar biasa. Nah, makanya amun kawa dibaca-baca, dia apa-apa. Kayak apa Ustaz? Andak Ustaznya sembahyang subuh di dinding. Nah, jadi waktu anu tuh nah, boleh aja Pak. Cuman risikonya amun mati lampu
Biasanya agak gampang sampai. Boleh aja. Nah, jangankan konot Quran dihigain bolehnya kada hafal misalnya nenek. Makanya ulun ada melihat salah satu masjid itu di hadapannya guana berdiri ayat surah sajadah. Rupanya untuk sembahyang subuh Jumat imamnya mungkin kau hafal baca itu nah. Kada apa-apa. Cuman bagusnya mun hafal konsentrasi pas amun membaca tulisan pas ada situ hinggap cacat tak tutup kamu. Nah iya bisa hus. Cuman nih amalan jangan ditinggal lah imbah ya sebelum sembahyang sunat sebelum subuh jangan ada sembahyang sunat subuh. Kelebihan sembahyang sunat subuh sebelum subuh nih sedikit kelebihan sembahyang sebelum subuh ngarannya sunat subuh itu lebih afdal dibandingkan dunia dan segala isinya. Apa sebabnya? Dunia dan segala isinya di sisi Allah kada punya nilai. Yang punya nilai di sisi Allah itu adalah yang mengandung pahala. Emas di sisi Allah ada bernilai. Nah, apalagi intan di sisi Allah kada bernilai. Tapi ternyata subhanallah di sisi Allah bernilai. Kenapa? Karena nya pahala. Karena di hari kemudian itu yang dicari apa? Pahala. Nah, sebelum sembahyang fardu subuh usahakan sembahyang sunat subuh. Jangan kadar rakaat yang pertama baca alam nasrah, rakaat yang kedua alam tara kaifa. Apa kelebihannya sembahyang sunat subuh? Di rakaat yang pertama alam nasrah, rakaat kedua alam tara kaifa, ujar ulama, man qara'a alam wa alam salima minal alam. Siapa yang membaca alam dan alam, artinya rakaat yang pertama alam nasrah, rakaat yang kedua alam tara kaifa, salima minal alam, insyaallah selamat dari penyakit. Nah, tapi telah udah terlambat selesai. Komplikasi udah pernah. Bahkan kelebihannya orang yang membaca alam nasrah, alam tara kaifa, insyaallah terhindar dari penyakit ambien. Makanya Pak Bu, amun kita berhira di WC jangan lawas-lawas duduk, biar udah keluaran bebesok. Ini lelaki nih, biar belum habis ngerukuk ada ampe. Adalah laki siapa? 2 kali nang gini mah ya, oh abahnya tuh tanggung hadangnya cuma belum imbah. Pada di bawah imbah dah, tapi ini masih ditanggung. Apa hukumnya berukuk sambil BAB? Makruh. Berucap aja makruh. Menjawab azan aja makruh. Amun dimontong, tapi dalam hati boleh. Jadi dalam WC boleh, amun bersin anjing ada boleh dimontong. Alhamdulillah dalam hati ada boleh. Lidah bergoyang, amun lidah bergoyang walaupun kada bersuara ada boleh. Ya dalam hati aja. Nah, lawasnya nah. Inya lawas duduknya apa? Yurisul bawasir, mewariskan penyakit ambien. Makanya bibir udah keluar, ampih dah basuh lagi. Lagi. Kita hina alhamdulillah dan tapi ada lagi tuh anu behira di ujung Jember, coba tahun 80-an, 90-an. Di ujung Jember. Bakalombon anu awan tapi nya muha nang awan awak di kelumbun burit maka mahunggang adalah na kay kabari wang lalu lalang higa napa bajak uang kada melihat dua uang tahu itu buit andika bebelang. Apa hukumnya BAB buang air besar menutup aurat? Wajib. Berarti bakalombon buit kelihatan haram hukumnya. Ini istilah bahari tak ujung jambah. Bahari pangwinnya dari gini ujung jambah le. Wah ini nyaman-nyaman dah di rumah dihiratan. Ya Allah. Ada kan yang bertakon Bob sebelum lanjutkan?
Jadi sekali lagi kita jangan kadat nih puasa hari Arafah. Sekali-sekali oh ya kita banyak dosa nih, mudahan berkat itu diampuni oleh Allah. Maka dosa apa? Dosa halus 2 tahun, setahun yang lalu dan setahun yang akan datang. Apalagi dalam satu riwayat yang tanggal 9 Zulhijjah kita jaga mata kita dari memandang yang tidak baik. Kita jaga telinga kita dari mendengar nang kada baik. Kita jaga muntong kita di tanggal 9 Zulhijjah itu dari perkataan nang kada baik. Maka Allah akan mengampuni mulai 9 Zulhijjah tahun ini segala dosa sampai 9 Zulhijjah tahun kaina. Jadi kita 9 Zulhijjah itu bagus puasa, semuaan puasa, bukan cuman parut puasa, muntong 4 puasa ada menguyai orang. Nah, telinga puasa kada mendengar nang kada baik, mata kada melihat nang kada baik, pokoknya bujur-bujur. Ujian Nabi napa? Menjaga lidah, menjaga mata, menjaga telinga di tanggal 9 Zulhijjah termasuk anggota tubuh yang lain, maka Allah akan ampuni dosanya mulai dari 9 Zulhijjah tahun ini sampai 9 Zulhijjah tahun yang akan datang. Kelebihannya. Wallahu a'lam. Ada kelebihan apa takon? Puasanya berapa hari itu, Ustaz? Puasanya itu paling bagus 2 hari tanggal 8 Tarwiyah. Aku berniat puasa esok hari daripada hari Tarwiyah. Nawaitu soma gaden an yaumit taurat an yaumit tarwiyati sunatan lillahi ta'ala. Amun kada kawa tanggal 8 maklum nak kada bagawi. Aku jak kada waduh hari pare aku sehari aja. Tanggal 9 aja. Sehari cuma. Hah? Sehari aja puasanya. Ya 2 hari tanggal 8 tanggal 9. Tapi amun kada kawa tanggal 8 9 aja dapat 2 pahala. Nang paling bagus itu 2 laki bini. Sebab suatu kewajiban apabila digawi bersamaan jadi ringan. Tapi amun nang bini haja puasa laki dah kurang semangat ya bini. Nang laki gitu aja tapi bersamaan. Apalagi udah kada dagi rumah dia di rumah tuh anak udah berpisah semuaan. Nah, jangan bini nyaman kita puasa nih. Pakai aku bermasak. Hah? Hai namo anak bermasak. Mantap. Nah, jadi hari atau yang luar biasa. Tanggal 10 Zulhijjah, nah itu yang membeli korban. Ada kancang-kancang berapa nang berapa ekor ya korban di sini. Nah, 10. Nah, cuman inilah tolong diingat korban nih, panitia nang jadi panitia korban nih. Panitia korban dalam mazhab Syafi'i kada boleh non Islam digulung. Non Islam kada Islam, kalau tetangga kita cing ailing ming sing namanya. Ingat kada boleh diulang. Amun ulangnya berganti pulang tasbihannya. Dalam mazhab Syafi'i tidak boleh daging korban diberikan kepada non Islam. Dan tolong diingat, orang sugih apabila dapat daging korban, inya kada boleh menjual. Nya bisa menjual tak? Oh janang bine, oh bang, daging ini diapain bang? Ayah, ujian laki, ilih, aku kan makan daging, kolesterol, ujian bini, aku juntuh jual, asam urat nih, kita jual aja, kada boleh. Sedekah akan tetangga yang susah. Tapi orang susah dapat daging korban. Lorong sana 3 mata, lorong sana 3 mata, lorong sana 3 mata, sana 3 mata 1 kilo lebih. Nah, ujian nang bini, oh bang, kayak apa kita daging nih? Aku udah bisa memasak. Ujian laki daripada ngali-ngali, ikan pada bisa juga memasaki bermodal pulang. Mana kita BLT belum dapat lagi, PKH belum keluar lagi nah. Kita jual aja tukarakan hintalo. Hukumnya apa? Boleh. Orang susah menjual daging korban boleh, orang kaya kada boleh. Nah, cuman tolong diingat pulang nih, apabila panitia memberikan daging semuanya kepada orang kaya, satupun tidak ada orang miskin, maka korbannya gagal. Minimal ada orang miskin dapat. Kasihan orang susah. 3 kali membuka lawang asal itu pembagian daging, rupanya anjing lalu. Mantap. Jadi hati-hati toh. Makanya kita bokong anak korban ini hati-hati. Ustaz, amun daging korban nang kami korban atau boleh dimakan? Boleh aja saja dinazarakan, Bang. Nang kada boleh itu daging korban
nazar, malah Nabi itu setiap tahun hidin berkorban, setiap tahun makan daging korban hidin. Cuman yang hidin makan tuh hatinya sedikit. Artinya tambah sedikit kita makan daging korban, tambah ganal pahalanya. Ini bak korban 4 bulan di kulkas daging. Ya boleh aja Bang sepertiga, cuman among sawat 3-4 bulan berarti kita nyaman benar hidup ada menguang susah ada soal 4 bulan tak 4 hari kasihan jadi tambah sedikit ngambil tambah. Nah ini sedikit aja nih bapak-bapak masih ada nih katujuh bener dia ada rumah korban minta bijinya. Sebagian ulama memadahkan makan bijinya tuh haram. Anu sata dia biak kuat, mau hendak kuat kamanjur, mau kada kewaras. Nang paling parah pulang tuh dia ada orang menyembelih lambu kambing lo minta ilatnya agen apa aja. Nyaman anakku bisa mengaji, suah kamen dengan kambing mengaji. Ya Allah. Ada kan yang bertakon Pak Bo? Ustaz sedikit masalah korban tadi itu kebanyakan kan kita masyarakat awam kan agak selisih paham. Kita tawari korban, enggak benar. Anu apa akikah belum katanya, malas ikut korban. Mesti akikah dulu gitu katanya. Korban dan akikah hukum keduanya itu ada persamaan dan ada perbedaan. Persamaannya dalam pengertian apabila dinazarkan maka kada boleh dimakan, dan korban dan akikah binatangnya sama. Cuman tolong diingat yang belum berakikah boleh berkorban. Ada kaitan. Ini nang di masyarakat banyak nih. Yeah. Alasan cuman mana ya kau aku tak boleh berkorban, aku berakikah. Nah, amun belum ada duit kan hendak berkorban kalau ya. Berakikah gabung berkorban. Boleh ya? Boleh. 1 lembu 4 berkorban, 3 berakikah sah. Yang didahulukan tuh sebenarnya akikah, karena begitu anak lahir orang tuanya bang mengorbankan kan mengakikahkan kah. Tapi lagi halus kada suah diakikahkan. Udah gana 4-50 tahun, nah alhamdulillah ada rezeki. Pas bulan kayak ini lebih bagus berkorban pada akikah. Kenapa? Karena korban waktunya cuma 4 hari. Tanggal 10 Zulhijjah, 11, 12, 13, 4 hari cuma boleh berkorban. Liwat pada 4-nya tahun dudi hanya boleh. Tapi akikah terserah. Hari ini kada kawa, isok boleh. Isok kada kawa, isoknya. Jadi muka itu bagus berkorban. Kenapa? Korban mah hadang tahun dudi, mau kada kawa tahunnya. Tapi mun akikah setengah tahun dudi kawa. Akikah hukumnya sunat. Ada hadis baginda Rasul, al-ghulamu murtahanun bi aqiqatih. Anak itu tergadai dengan sebab akikahnya. Di sini ulama beda-beda pendapat. Kata sebagian ulama, pengertian tergadai, anak yang diakikahkan, anak yang seharusnya diakikahkan tapi tidak diakikahkan sama orang tuanya, padahal orang tuanya mampu, maka pertumbuhan anak itu tidak sama dengan anak yang diakikahkan. 2, kata Imam Ahmad bin Hanbal, apabila anak tidak diakikahkan sedangkan orang tuanya mampu mengakikahkan, maka nanti dari kemudian anak itu tidak memberikan syafaat bantuan kepada kuitannya, amun kuitannya perlu bantuan. Nah, jadi Ustaz, amun kambing anak lelaki bolehlah seekor, boleh. Nah, dia pulang pada boleh saja. Iya, Ustaz, itu kan lelaki harus dulu aja. Nih, ada hadis Nabi. Amarana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam an-na'uqa anil gulami bisataini mutakafiatain wa anil jariyati bisah. Baginda Rasul memerintahkan kepada kami hendaknya mengakikahkan anak laki-laki itu 2 kambing yang sama ganalnya, sama bertanduk, apalagi mun sama warnanya. Nah, paling bagus putih. Nah, dan hendaklah mengakikahkan anak bibini seekor kambing, 2 lelaki seekor kambing. Jangan ditaguk dulu. Hadisnya sahih, ada kawat diganggu gugat. Tapi prakteknya baginda Rasul ketika mengakikahkan Hasan dan Husain, karena Sayyidina Ali selaku bapaknya tidak sanggup, maka paninian. Makanya kita di sini kuitan kada sanggup, nenek sanggup, nenek mengakikahkan.
baginda Rasul mengakikahkan Hasan dan Husain. Hasan 1 kambing, Husain 1 kambing. Bertentangankah hadis ini? Kada. 1 kambing itu the best, 2 kambing best of the best. Tahun nih seekor kambing lelaki, karena tahun Dudi pulang boleh. Nyaman lagi aja penduduk 2 kali kita undangan. Ini terlalu picit nih. Puah hendak menjulung kambing, tolong Pak Ustadz sembelihakannya. Napanya makikahkan anakku. Main, laki bini, lelaki ada boleh. Posiannya bawa bulik. Nabi Muhammad makikahkan Hasan dan Husain masing-masing 1 domba. Artinya tidak bertentangan. Itu tadi nih. Kalau 1 bembe makesing, 2 bembe makesing lade. Paham juga kan bahasa Bugis aku nah. Kan ini kan ada misalnya tingkat menggawikan sohang empat miskin gimana tuh? Boleh. Nih, aneh karena nih. Apa nggak nih bulan anu nih, bulan Zulhijjah nih. Panitia korban. Pian, amun berakikah suang ganal. Nan jelasnya bukan apa dah. Kada mungkin kada mengundang orang kena. Wah ini beras berapa segantang, bumbu berapa, maka menhudah namanya kambing kada mungkin hayam kita tinggal, kada mungkin kantang tertinggal. Ada ngalih-ngalih 4 orang berkorban. Dapat berapa di sini orang berakikah korban? 2 kilo. Nang 2 kilo dimasak hiau hadapan, belakang, kanan, kiri. Kenapa? Selamatan akikah anakku. Jadi sama itu. Jangan memaksakan diri. Ini kada buta hutang mau hikuitan. Ada kita. Makanya Pak ya Bu ya kalau mau hikuitan tuh jangan masakan diri. Bukan ada paksaan kada. Mun ada ayo sembelih. Mun kada ada juga lontong. Jangan lontong bubuk kacang gin boleh. Cuman ulun menyampaikan amun ma'aruh hikuitan, itu bubuk kacang jangan jauh-jauh yang diundang. Hadapan, belakang, kanan, kiri jadian. Nang di parikuasan jadi undang, paling 1 jadi undang keluarga. Sebenarnya ini tuh diundang hadapan aja, belakang kanan kiri. Ini kada bubuk kacang nang di seberang tungkal di mana bengkinang macam-macam. Sekali boleh litoy berjalan. Ujian nang bini napa bang makalitoy? Aku dicakap tahu kada tulak. Napa kada tulak ngamiknya ya seberang tungkal aja di nang bepungpung di tangan. Ada jenang laki membuyak paut kok. Ujian nang bini membuyak kayak paut kebanyakan makan nang sambal loh kok. Napa nang disambali membubuk kacang. Jadi boleh sama tuh orang Banjar, amun ada meninggal kada wajib kada boleh nang apa ngarannya tau. Salabi itu adat orang Banjar. Orang Bugis kada ada adat, tapi digawi silakan niatkan pahalanya agar orang meninggal. Cuman jangan berpada amun orang meninggal kada ulah akan salabi, ujian Nabi kena kesian ada penghalang mau dipukul. Itu mah ada. Daripada salabi bagus apa balik. Amun serabi dicucuk sedikit aja berlubang, amun apa balik dicatuk masih ada lapisan yang kedua. Nah, jam malaikat 2 dia pencatuk lagi deh. Jangan-jangan ada lagi lapisan yang ketiga. Silahkan bikin serabi karena itu adat orang Banjar kada ada hadisnya. Niatakan pahalanya agar meninggal. Cuman juga pada ada hadisnya tak boleh. Mau kada madakan, Jawa ada madakan. Dada, Bugis, dada itu hendak digawi silakan. Cuman jangan ada. Kasihan zaman pokok ada penghalang baru itu deh kenapa balik deh sama amanagona. Kandel. Wallahu a'lam. Ada lagi Pak Bu, jam berapa dah? Saja pengajian nak lakas bulikan. Ada kan yang bertakon. Belum jam 9 lewat sikit. Ustaz, anak meninggal belum dihakikatkan. Masalah anak yang meninggal dunia belum dihakikatkan sama dengan orang yang meninggal dunia belum dikorbankan. Nah, amun inya udah amun anak meninggal dunia
dengan orang yang meninggal dunia belum dikorbankan, ya Len? Nah, ini akikah dulu. Anak nang belum meninggal dunia, belum diakikahkan, maka kita boleh mengakikahkan anak yang sudah meninggal dengan syarat inya masih halus, artinya masih tanggungan kita. Tapi mu udah nang toha deh meninggal, ngapa? Apa nama akikahkan lakiku belum inya? Nah, amun inya udah toha kayak orang korban, sebagian ulama madakan kada boleh dia dikorbankan amun kada bawasiat, kecuali nya bawasiat. Lain namun anak tadi tanggungan kita Pak. Bahkan Bu, anak yang keguguran baru 5 bulan keguguran sudah ada roh, sunat dikasih nama, sunat diakikahkan. Tapi kalau masih belum berbentuk, Walaupun belum berbentuk tapi sudah beroh, karena apabila sudah beroh berarti dia sudah namanya manusia. Di hari kemudian diciptakan oleh Allah, dia akan sempurna. Waktu hidup di dunia dilahirkan tidak sempurna, karena di hari kemudian sempurna. Orang picak di dunia masuk surga ada picak, orang bisu masuk surga ada bisu. Makanya saya sering sampaikan, ibu kalau masuk surga nanti dengan sang ini lebih cantik ibu dibandingkan sang ini. Kenapa? Karena sang ini sudah mengambil jatah kecantikannya di dunia, ibu belum. Maka sama-sama masuk surga, cantik ibu pada sang ini. Maka berbahagialah ibu yang tidak cantik. Jadi hukumnya mengakikahkan anak buai sunnah. Tapi syaratnya tadi sudah beroh. Tapi muka guguran belum beroh. belum berbentuk lagi. Walaupun belum bentuk kan beroh. Iya hendak mengetahui roh itu umur berapa? 4 bulan. Ujian Nabi. 40 hari yang pertama itu masih berbentuk banyu. Masih lumayan banyu ini kalau diminum. 40 hari ujian Nabi, riwayat Imam Muslim, di dalam rahim bibini itu masih berbentuk 40 hari tadi banyu. 40 hari kedua berbentuk darah. 40 ketiga berbentuk daging. Berarti 40 ketiga berapa hari tak? 40 kali 40 ketiga 120. Berarti berapa bulan? 4 bulan. 4 bulan. Waktu usia kandungan 4 bulan, Allah memerintahkan kepada malaikat untuk mencatat 1 umurnya panjang pendek. 2 amalnya baik apa kada? Macalkah? Salehkah? 3 apa namanya inya ini karena bahagia apa sengsara dari kemudian. Itu ditentukan deh tuh. Jadi kita ini menjalani ketentuan cuma lagi, tapi oleh karena kita kada tahu makanya kita berusaha. Nah jadi 4 bulan Bu itu sudah. Makanya apabila ada bayi dilahirkan belum 6 bulan, baru 5 bulan, baru 4 bulan bergerak atau menangis seperti orang toha, dimandikan, dikapani, disembayangkan, ditanam. Walaupun belum berbentuk, tapi ini masih hidup. Nang kada disembayangkan, to nang kada sembayangan kada dimandiakan kada, cukup cuma dibungkus saja dibuat dalam lubang aja, itu masih berbentuk segumpal daging. Nah ini nih ibu kada bertamu mau ada anaknya kayaknya belum manusia lagi. Ini manusia tuh syaratnya ada jasad, ada sedangkan ini masih daging, hanya 3 bulan. 3 bulan itu kan daging. 3 bulan daging. Akikah juga ya tuh Ustaz. Tidak, ada belum. Jangan kata kamu kena daging di akikah. Inya nang di akikah itu bentuk mano? Iya, nah 4 bulan sudah. Nya ketahuan tuh baik membibini ketahuan. Amun 4 bulan bang. Iya. Menyipak-nyipak nih bang. Jalan lagi itu kan menggana pemain bola tuh. Wallahu alam. Ada lagi yang petakon? Bagaimana Ustaz kalau hukumnya kalau sudah mampu berkorban tadi kada berkorban bagaimana Pak? Mampu berkorban tapi kada berkorban, ujar Nabi. Bukan ujar ulun, ujar Nabi. Man kana lahu sa'atun falam yudhahi falyamut insa'a yahudiyan wa insa'a nasraniyan.
Nah, ujian Nabi ini mohon maaf jangan tersinggung lah. Man kana lahu sa'atun, barang siapa punya kemampuan. Palam yudahi, tapi nya kada hendak berkorban. Lam palyamut insa yahudian wa insa nasranian. Hendaklah inya mati memilih, hendak mati jadi Yahudi kah, jadi Nasrani kah. Apa hukumnya berkorban? Sunat, bukan wajib. Korban itu di hari kemudian karena menjadi kendaraan ketika meniti di atas titian shiratal mustaqim. Makanya orang susahnya. Apa kendaraannya? Jangan kada dibaca imbas sembahyang 5 waktu. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah ilaha wahidahu wa rabban syahidan la ma'budu siwahu wa nahnu lahu muslimun. Nambah biasa dibaca oleh Pak Imam imbah baca doa yang pertama. Imbah doa yang pertama istighfar 3 kali. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah ilaha wahidahu wa rabban syahidan la ma'budu siwahu wa nahnu lahu muslimun. Surangan kahmalakan. Imam kada baca, kita baca surang. Apa kelebihannya? Di dalam 4. Yang 3 istighfar. Nah, dah. Apa kelebihannya? Nanti ketika meniti di atas titian shiratal mustaqim, panjangnya 4 hasta, lebarnya 4 hasta. Padahal titian shiratal mustaqim itu panjangnya 3000 perjalanan, 1000 mendatang, 1000 turun, 1000 naik. Dan ujian Nabi lebih tipis dibandingkan rambut di bawah 7. Amun hendak tahu rambut di bawah 7, itihe anak bibitak hendak kalau imbah keluar dari talonya nya mula sarang. Kita ya bibitak. Makanya Pak, kalau ada bibitak, Bu, ada bibitak di rumah disapui sarangnya mewariskan hidup susah. Tuh. Apalagi mewariskan hidup susah, memakai sisir patah-patah, sisir sakilan 5 cuma lagi anaknya, buang. Ini mewariskan hidup susah. Ulun percaya orang pakai sisir patah-patah mewariskan hidup susah, buktinya tuh kasuri kada sanggup. 2. Yang mewariskan hidup susah apalagi guring imbas sembahyang subuh. Amun hendak guring timbulakan matahari. Jangan guring imbas sembahyang subuh. 3. Jangan katujuh makan dan minum dalam keadaan junub. Kenapa? Yang ulun sampaikan tadi, mewariskan hidup susah, yang sugih jatuh miskin, yang miskin bertambah miskin. Tuh, wallahu a'lam. Ada. Ada gina, napanya lagi nari bacaan nih, ada lagi habis waktu dengan betakun kali. Ada kali Bu, Pak. Nah, jadi tuh hati-hati tuh panitia korban tuh. Cari ilmunya nang menumbangkan korban, jangan sawat nang ditarik akibatnya patah betisnya. Maka waktu kita menumbangkan korban itu patah betis, gagal. Ini nang cacat korban itu pian gue ampeh kan. Tes. Iya juga. Tes. Jadi yang ngarannya cacatnya dari korban itu yang gagal kada sah korban bukan cuma waktu dibelikinya itu saja, waktu menumbang tes dah uang tes ya. Jadi sekali lagi yang namanya cacatnya korban itu
apabila sudah cacat, bisa aja waktu ditukari waktu menukari haja udah cacat, bisa saja waktu ditukari sempurna pas waktu numbangkan patah betisnya. Nah, termasuk juga. Makanya hati-hati nah tukang nih. Jangan asal tarik aja. Jangan asal tarik aja. Wallahu a'lam bishawab. Dah jam 9 lewat dah. Nah, mungkin ada yang hendak bertakon sebelum ulun tutup, Bapak Ibu. Jam 9.30 udah pangkat. Adakah? Nah, jadi mau ada yang hendak berkorban ya, yang ada suah seumur hidup, mau ada bahaya. Nah tadi amalan tadi jangan juga dibaca asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah ilaha wahida wa rabbun syahidan la ma'budu siwahu wa nahnu lahu muslimun. Jangan ujungnya diubah. Ulun suah mendengar orang mau berubah. Pertama muslimun, yang kedua muslimun, yang ketiga mukminun, yang keempat mukhlisun. Yang ada deh. Iya, jangan belagak betul nak berubah pula. Tuh, ada lagi yang nak bertakon? Selesai. Nah, jadi yang toleh. Ini terlalu banyak kan muyak pulang. Mudah-mudahan ada manfaatnya. Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Amin amin ya Allah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Allahumma inna nas'aluka wa natawassalu ilaika wa natasaffa'u 'indaka bis-salati 'ala nabiyyika Muhammadin sallallahu alaihi wasallam an taqdiya hajatina fa innahu la yaqdiya hajata ahadin illa anta ya hayyu ya qayyum bi rahmatik nastaghis ya mughis aghithna ya mughis aghithna rabbana ighfir lana dzunubana wa liwalidina warhamhum kama rabbawna shighara wa li jami'il muslimina wal muslimat wal mu'minina wal mu'minat al-ahya'i minhum wal amwat. Allahumma anfa'na bima 'allamtana wa 'allimna ma yanfa'una wa zidna 'ilma. Allahumma anfa'na bima 'allamtana wa 'allimna ma yanfa'una wa zidna 'ilma. Allahumma anfa'na bima 'allamtana wa 'allimna ma yanfa'una wa zidna 'ilma. Allahumma inna na'udzubika min 'ilmin la yanfa' wa min qalbin la yakhsha wa min nafsin la tasba' wa min du'a'in la yusma' wa min sharri ha'ula'i al-aqba'. Allahumma ij'alna wa auladana wa dhurriyyatina min ahli al-'ilmi wal khair wa la taj'alna wa iyyahum min ahli su'i wa dhair. Allahumma inna nas'aluka 'ilman nafi'an wa 'amalan mutaqabbalan wa rizqan halalan thayyiban mutayyiban wasi'an fid dunya wal akhirah. Allahumma inna nas'aluka husnal khatimah bi qawli la ilaha illallah wa na'udzubika min su'il khatimah. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul 'alim wa tub 'alaina innaka antat tawwabur rahim. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun 'alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Taqabbalallahu minna wa minkum. Mohon ampun dan maaf. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.